Самаан сайын салаллан күөххэ үктэнэбит, саха киһитэ арыылаах алаадьы сырылатар, кус миинин иһэр. Биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит эмиэ Ньукуолун куһун амсайдылар. Саха үгэһинэн самаан сайын эргийбит бэлиэтигэр эбэни аһатар, салама ыйыыр сиэр-туом хас биирдии түһүмэҕин аҕа дьон ыйыытынан-кэрдиитинэн ымпыктаан устан, айар бөлөх бу айылҕалыын алтыһыыттан санаалыын чэпчээтибит, сирэйдиин сырдаатыбыт. Салама сиэрин-туомун толорон баран, мин Бүлүүтээ колледжка үөрэммиппин санаан кэллим. Уонна көхсүм кэҥээтэ, сахалыы турукка, бу саха киһитэ буоларбынан сахалыы турукка киирдим. Онно студенныыр ылларбын санаан, наһаа үөрдүм, астынным. Үйэ аҥара биир олоҕунан олорор Тамара Афанасий Бояровтарга култуура эр дьоно байанайдара тосхойбут булдуттан ботуччу өлүүлээн, Ньукуолун үөрүүтүн үрдэтэн дьиэлээхтэри күлүм аллаттылар. Саамай сонурҕаабыт киһи иккилээх хос сиэн Эрчим. Үөрэр дьэ үөрэ. Оа көттө көттө ити. Сонно тута эбээ киһи үөрдэ-көтүтэ алаадьыны сырдьыгынатан, саламааты тэптэрэ охсон эмис кустары лөскөччү буһаран, Ньукуолун сандалыта үллэ түһэр, сэһэн-сэппэн тэнийэн барар. Дьэрэ мамыктаһыахха эрэ. Дьэрэ? Туох диибин? Аа, ыы диэбэккин, ылбаккын, биэрбэккин. Оо, хотуон. Оо, эмээхсин. Ким кыайааччыны өтө маамыктастаххытына? Мин кыайааччыбын. Кини сразу умнан билэр онно. Аа диэбитинэн барар. Кинигэ кыайааччы. Ньукуолун дьоро күнүнэн күндү доҕоттор, бүгүн биһиги самаан сайына айхаллаан салама баайан итиэннэ Ытык Күөл мааны ыалыгар Тамара Афанасий Бояровтарга ыалдьыттаан хоргуннаах кус эмис миинин иһэн, арыылаах алаадьыны амсайан саламаатынан үссэнэн, олох дьоллоох, үөрэн-көтөн олоробут. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.